Guarda qua, vedi questo tuo bambino. Fai bene. Via, Marietta. Buonasera, stiamo bene. Buonasera, buonasera. Passi avanti, passi avanti. Buonasera, ah, passi avanti, signore. Sì, grazie. Compare, chel prete lì el ga na fede maledeta. El me ga benedìo, me ga pasà la ciuchera de bota seca. Proprio? Toniti! Ciapa el garafon de vin, portelo qua, che noantri femo filò. Marieta, anca ti. Tuti quanti cantare, andemo. Marieta, go un asunto serio da parlar co ti. Cosa digio? Co chea vecia no ndà pi, bisogna catar na solusion. La xe sempre drio resmondare. E dopo, se se dixe qualche cosa, la se smusa, la scominsia a lagnarse. Marieta, bisogna che la menemo là dal Checo, da dove che la xe vegnesta. Te sè che el desgrasà el ga guadagnà tuto par rincurar chea vecia là. Poareta da mea mama, Didio. Poareta no, furba sì. E te sè, Marieta, la xe vegnesta qua pa catar noantri. Te sè, la resta qua fin che la more chea vecia lì. E la xe un serne, dure de morire chea vecia. Marieta, go catà a solusion. A mi son o no son mi el paron de chesta casa qua? E asunto inserà, no se parla pi. Grasie a Dio, go portà la vecia brontolona, che el diavolo la tegna, ciò. Toniti! Cosa, mama? El tuo pupà rivarà a casa ciuco. Alora ghe contemo una, no? Lo asemo dormire fora da casa, rente tel cichero del porco, che se grata chel omo, chel maledeto, chel demonio. Eco, femo questa. Ma seto ciò che contenta la Marieta ga de restare? Savere che no go bevesto gnanca na gosa de caciasa mi ancò. Ma sarà che xe stà la benedision del prete? Ben, de gran contento che so, a ghe digo un versin a la Marieta. Marieta, la me Marieta, la me bela Marietina. A ghe voglio tanto bene che compro na Lambretina. Maledeta cagna! La me ga asà dormire fora de casa stasera. Toneti! Marieta! Ma se lori pensa che mi vao dormire là coi porchi, i vedarà lori. A me finiso mi, a me pico, a me trao rento del poso. Didio! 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 Oh, Didio! Toneti! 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 Vien qua, Toneti! Cosa, mama? El to pupà se ga trato rento del poso. Pupà xe morto? Sì, el to pupà xe morto. La gaita xe mia. Ma no cusita, Toneti. Va vede el prete, ciama el vesin, ciama tuti quanti. Vanti, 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 ciama. Ah, Madona. Didio, dove Didio? Dove? Ah, Didio, Didio, perché farme questa? Io che te volea tanto bene, Madona santissima. Madona santissima, xe vero che xe morto. Cosa che xe, Marieta, chi? El Didio se ga trato rento del poso. Trato chi? Se ga trato rento del poso, se ga negà, Dio santo, se ga negà. Ciapa el gancio. Ciapa. Ma no ghe xe gnente chi? Ma mi go sentìo co se ga trato. Ghe xe solo un rospo qua rento. No, el Didio se ga trato rento. Ma varda, no ghe xe gnente, solo un rospo lì, solo un rospo ghe xe. No, no, varda ben. No, ma no ghe xe gnente. Ma go vardà puito da romai, Marieta. Varda, varda, varda. Ma no ghe xe gnente, solo un rospo lì, pronto. Eco. Dio, ma io go dito. Ma Dio santo, no credo mia. Ma Gesù! Ma sarà che xe proprio a vecia? O sarà che xe na sombrasion? O la me propria sombrasion? Speta che la palpa pa vedere, ciò. Ma la xe proprio ela! Ma son mi, sì! Mi fitiva! E ti cosa pensito ti? Pelandron bon da gnente che ti si! Compare, ma cosa gheto fato ti? Ah, Didio! Ah, via ti, va par de là! Perché farme questa, io che te volea tanto? La volea asarme dormir fora de casa, chea lì. Oh, che el fredo! El more indurio là duro da fredo, el more! Ma el beve caciasa! Deso no el beve pi! Ma prima el bevea! Deso no el beve pi! Ma prima el bevea! E tasi su ti! Ah! Compare, ndemo là a casa mia deso. Ma te a cantina ndemo. Te a cantina. E femo na ciuca da restar ciuchi 15 giorni almanco. Ndemo o no ndemo mia? Ndemo, sì. Alora ndemo. Xe cusì che se parla. Eco, alora ndemo. Alora ndemo. Beve, beve, compare, se no ve maserò. Beve, beve, compare. Ah, Dio santisimo! Comincia tuto